Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tasukkuru tanigangka sarajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba iye wennie topada engka mannessi nrattei wenni makapitunna ompo'na Ramalang. Jadi, alhamdulillah. Insyaallah. Yang kedua, keberadaan saya di tempat ini tidak lain dan tidak bukan kembali untuk kita saling bertemu dan bertatap muka. Seingat saya, tahun 1994 saya di tempat ini. Dan alhamdulillah, sampai malam hari ini, Allah masih memberikan saya berupa hidayah. Sagenna tuli siruntu mopaki. Insyaallah. Namun ero siruntuketta mungkin hanya satu kali satu tahun, tetapi tidak menghalangilah yang namanya kesan yang pernah terjadi selama saya berada di tempat ini. Di, tapi ko wita iya jamaae, makura-kurang ni wita di. Makura-kurang ini. Di. Bosi. Masya Allah. Magani ro kurumai di Palestina, bosi bongi kurumai. Bosi bongi. Kalamanna mate ri masigi. Idi nappi bosi, maegani mitau di. Puasa di paja la saikko me makkotomi. Insyaallah. Alhamdulillah. Ditahan di. Alhamdulillah. Syukur kasih runtu maneng. Jadi saya tidak mau, tidak bisa ka ceramah di sini. Saya hanya ingin berbicara. Di, hanya lo mama cari-carita maneng di maneng di. Mudah-mudahan anak murid-murid saya ada semua jadi di Saira ada ji. Saira ada ji. Albia ada ji Albia. Oh, kami. Ya, alhamdulillah. Iya, Ilham tidak ada mi di sini kapang? Ilham. Muhammadong tidak ada mi juga. Masya Allah. Baik kan ini? Alhamdulillah. Namun ini maga Pak Guruna kasih. Jadi, Allahu Akbar. Tentu semua itu adalah mudah-mudahan insya Allah nampak barakka maneng umuruna ero. Bapak dan Ibu yang mulia, insya Allah ilalenna wakapitui, berarti ennenni puasa lettu. Di, jadi wenni makapitu baja pitu ni. Jadi nigi-nigi na puasa baja, siminggu ni tu kallana. Di, siminggu ni kallana. Iya, manessa ni. Masya Allah. Iya. Aga melo wala asabada siparengngerang iye wenni. Yang pertama, renungan buat kita semua, bahwa ternyata hidup ini bukan tujuan. Atongeng-tongetta nawerekki Puang Allah Ta'ala ri tompo'na linoe cinampe bawang. Sampai sejauh mana sebentarnya, sekejapnya kehidupan kita di dunia, jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah, ko menuru idi malampe. Neke ko menuru pandanganna Puang Allah Ta'ala, seddi tu ata ri tompo'na lino, rata-rata 1,5 jam ji keberadaannya di dunia. Iya, seddi mi setengah jam. Kenapa? Kalau perbandingannya iyaro matu ri wanua akhirat matu pada ilokkai ko mateki. Wettunna matu akhirat ibanding wettunna lino, narekko sesso matu koromai ri akhirat, 1000 pataung nappa wedding pada ittana narekko ki lino. 1000 tahun. Bayangkan itu. Jadi narekko 3 jakki ri akhirat, siagani wedding iwalerengngi wettu ri lino, itu 125 tahun. Baru kita 3 jam nanti di akhirat itu. 125 taung angga'na iyaro kokkoi lino. Jadi koi bagesi iyaro 3 jangnge mancaji 1,5 jam di akhirat, maka narekkoki lino mesti kita tebus dengan 62 tahun lebih. Nah, iyaro naseng Nabitta, Rata-ratana tu nasana mate ummatku, baina sittina wa sab'ina. Antara 60 pulona sampai 70. Berarti sekitaran 60 sampai 70, menurut pandangannya Allah, kita hanya berdiam di dunia ini 1,5 jam. Iyana melo'i padecengi. Siapa yang teledor, siapa yang lalai 1,5 jam ini menurut pandangannya Allah, maka dia tidak akan pernah nanti mendapatkan keselamatan kelak di akhirat. Cinampe, bukan tujuang. Aga pale napakantaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jamaah tarwih, tidak lain dan tidak bukan adalah ternyata atuo-tuongetta hanya sebagai bentuk perjalanan yang sangat panjang. Bayangkan, allalengeng lampe ihe. Tau mate tu, Bapak, Ibu, pertama, narekko engka tu tau mate keluargata, pastikangngi makkeda iyaro keluargata hanya melanjutkan perjalanannya. Hanya melanjutkan perjalanannya yang sempat tertunda sebatas umur diberikan oleh Allah. Jadi daftar tunggu manekki, daftar tunggu manekki. Satu per satu matu mate manekki kohe. Iye, siaga ni kasi gana baru-baru kasi de Sudi saya dengar di. Saya dengar lisu ni kasi de Sudi di. La ilaha illallah. Ahli masjid dia. De nengka ka engka ributiti, pasti engka itu almarhum. Maka insya Allah, sepanjang hidupnya almarhum itu, insya Allah, dia akan mendapatkan nanti kebahagiaan nanti di alam barzakh. Ini, mate manekki matu, gaga. Pokokna dottoro tu mate to, kepala desa mate to, RK mate to. Kaga RK koe? Engka RK koe, Puang? RT mate to. Engka RT koe? Au, RT ko? Au, majjama memeng ni Cina. RT mate to. Gaga, polisi mate to, tantara mate to. Ustaz mate to, imunripi. Pakko mate ustaz iga oli maccarama? Masya Allah. Ini Ramadan malam ketujuh. Saya angkat ayat yang sering dibahas. Ya ayyuhalladzina amanu. Nappai dua lappa, weddinni okkoro memala guru. Yang dipanggil oleh Allah untuk melaksanakan daripada ibadah puasa bukan orang Islam. Narekko engka de' nappuasa, naselleng alena, memang senappi selleng. De' nariolli ri Puang Allah Ta'ala. Keberadaan puasa yang mampu melaksanakan ibadah puasa satu bulan full, bukan orang muslim, bukan orang muslimah. Tetapi orang Islam yang beriman. Jadi, ko engka de' nappuasa, de'pa namateppe' tu. De'pa namateppe', aja' na macai, magi de' nappuasa iyaro. Makkokko mega de' nappuasa. Ko butiti mappuasa maneng mui kapang di? Mappuasa maneng mui tekkoe? Ha? Iya, iyaro ko mattarawe, pannessa ujamingngi mappuasa, tapi iyaro de' nattarawe ai. Ragu-ragu na seddi. Tapi naulle megangngi tu kapang ko mappabuka di, pura ki seddi mappabuka pontana di. Pura ki seddi mappabuka di, tu muli olli ki wae. Namu tu ko tondo wissa maneng tu kegiatan ko mai, lu ko maga. Ada CCTV saya pakai di sini. Kau mappabuka pottada. Massamangi si puang desa. Di, massamaki tu puang desa. Ngaku ni wae. Alle kampa sejak konro ko kulkas Cina, insya Allah. Engka mupa sejak konro, napa dapat malam ketujuh, au. Kau mangempang, utara-tarangi matu konro, insya Allah. Pella-pella mui. Iya. Masya Allah. Ini hanya orang-orang beriman. Na iya namatu teppe'e, de'gaga tiwiki lalenna masjid Lailatul Qadar ini malam. Bukan karena keislaman kita, tapi pada hakikatnya yang menghantarkan kita di tempat ini adalah tidak lain dan tidak bukan nilai keimanan yang terdapat dalam diri kita. Ko tania teppe' pai, de' naulle terlaksana. Nasaba itu sengi puasang, bangsana kan naik munri de' ma. Nasaba makkeda Nabitta, "Rufi'al qalam." Tellu matu ummakku de' nakennai hukum. Namu de' nassempajang tette'i tama suruga. Namu de' nappuasa tette'i tama suruga. Masya Allah. Iye, tellu tau. Wala memang ni seddi tahangi ko, ha. Jadi dua mani bagi-bagi. Rufi'al qalamu an salasin. Sesungguhnya nanti manusia di akhirat tiga orang yang tidak kena hukumnya Allah. Artinya apa? Kata-kata rufi'a di sini dalam ilmu bahasa Arab jatuhnya hukum, tidak berlaku hukum. Salasun, tellu ri ummaku de nakennai. Jadi namu de nappuasa, tette tama suruga. Nyameng pardi. De nassempajang. Nasaba mega to kura galu kampong, de nassempajang, de nappuasa, nappa lo tama suruga. Tega lo mocci. Samanna la to'nu mebbu suruga. Menengnge la to'nu mebbu suruga, cocok ma. Pasti napattama mani yolo appona di. Gero. Degaga. Nabitta lagi. Wettunna pole tarimai sempajang lima wettui Nabitta. Langsungi napatudang ri olona anakna Fatimah Az-Zahra bainena Ali bin Abi Thalib. Anakna Hasan dan Husain. Aga naseng, "E Fatimah, pura witani onronu ri suruga, Nak." Jadi Fatimah tu tuo mupi. Tuo mupi tu Fatimah, kamemanni onronna. Ya tosi Bilal, pabbanna Nabitta, tuo mupi iyaro Bilal, engka memanni sandale'na ilaleng suruga. Jadi iyatu pabbangnge maloppo, iganre bang. Idi di bang. Aja melo sambe. Iyo, kalau manu si jagguru nakong kesambe ko. Makkeda tu, seddi riwayat, nigi-nigi bang 40 taung ittana, pangerangi wa nanrang. Pangerangi wa nanrang ko di. Patadi, pakkaliang ko mangempang. Iya, bayangkan. Nigi-nigi nasangi bang ri wettunna ri lino. 40 taung sangi de'ga sambei, maka iyanatu matu langsung tama suruga, nappai bang. Kenapa? Pembuktiannya Bilal itu, de'pa namate, naitai Nabitta sandala'na laleng suruga. Makkeda Nabitta, "Iga sandal iyaro, Jibril?" Makkeda Jibril, "Sandalna ipattama memenni sandala'na ro, sandala sipi'na, sandala sipi'." Nasiaga tommi anggarana sandala sipi' ku Butiti. Sandala sipi'na ka memenni tajengngi. Agami jamanna? Bang. Makanya anak muda, anak muda bakko. Aja mi tau. Di. Asangi tamatoa mi musuro bang, kacemmoi. Nalle makkeda, "Hayya 'alas shalah," makkeda itu, "Hayya 'alal kang." Macam mana no? Madosa no? Yang mana? Pokoknya yang bagus suaranya itu yang azan. Bayangkan, iyaro Bilal, iyaro Bilal menurut engka ubacai. Narekko tau matinro, nabbangi Bilal, pasedding. Aduh, tanra kessinna. Narekko tau tudang-tudang iyaro, nanangkalinga Bilal bang, tarakka lao masigi. Narekko matengnge'i jokka lao masigi, nangkalinga banna Bilal, mapperi-peri. Mappakotoma kapang idi ko di? Mappakotoma idi ko e? Ya tosi nra kampong lai ko, mappamulai bang, nala tosi salimu'na matinro. Iga tosi ro bang, nappakkuro kedona. Iko napai lokka. Iyo. Maega tu makko macam-macam cecce. Sebenarnya suro alena, boy, pada mi tedong isorong. La ilaha illallah. Koro kampong laing. Pammasena tu pangi Butiti makkuto. Amanu. Apa dipanggilkan orang-orang beriman dalam perang ini? Insya Allah kita semua sudah laksanakan. Kutiba alaikumus siyam. Diwajibkan kita berpuasa. Apa itu puasa? Al-imtina'u minal akli au syaribah min tulu'il fajri iza ghurubis syamsi. Ternyata yasengnge puasa menahan diri. Yasengnge menahan tidak hanya makan, tidak hanya minum. Yang ditahan dalam kehidupan kita selama bulan suci Ramadan, 12 uleng nawerekki Puang Allah Ta'ala, siuleng pembelajaran, renungan buat kita semua. Apa yang ditahan? Tahanlah rasa kesombongan yang terdapat dalam diri kita selama 11 bulan. Itahangi iyaro yangga ente padatta rupa tau. Iyangga, itahangi iyaro dianggap dirita jauh lebih di atas segala-galanya dengan orang lain. Karena selama hidupnya manusia ini tidak pernah terlepas yang namanya berbagai macam sifat-sifat yang tidak disukai oleh Allah. Maka datang bulan suci Ramadan, al-imtina. Tahanlah semua itu. Coba nih, engka ga uleng kira-kira saliwenna Ramalang, sempajang sunnata 690 karakang? Iya, iga pura massempajang ko saliwenna Ramalang, 690 rakang? Tassiaga yala koe? 20 di? Oh iya, 20. Iya. 20 kali 30, 600. Ditambah witir tiga satu malam. 3 kali 30, 90. Jadi nigi-nigi mattarawe mappammula pattama'na Ramalang sampenna matu cappu, tercatat di sisi Allah itu, salat sunnahnya itu hak atanna Puang Allah Ta'ala 690 rakaat. Be. De' patu gaga, ustaz tu lagi de' gaga. Idi ya ustaz, de' to. Napada-pada mita kuttuta. Iya. Paling motoki massambajang tahajud ta duang rakammi, tellung rakam, patang rakammi, pajani. Igami biasa maraji massambajang tahajud ku Butiti, orane atau makkunraie? Coba. Coba jujur. Antara suami rajin naik atau istri rajin tahajud, yang mana? Yang mana rajin? Rajin to, rajin? Yang paling rajin iga? Istri. Istriku dulu, Pak, mohon maaf, istriku dulu hanya satu malam waktunya itu bermalam di puskesmas, waktunya esoknya meninggal, baru saya saksikan tidak salat tahajud. Selama saya 23 tahun 11 bulan bersama. Salat duhanya istriku itu, nanti hari Sabtunya itu pagi jam 8 dia tinggalkan salat duha selama keberadaanku bersama 23 tahun 11 bulan. Jadi usabbingi tu mate baineku. Usabbingi. Upada mattoi ka iko matu riolo tama suruga, imunri pa iya. Renre mani, renre manika matu. Pakkatu tu matu irenre ko bainena wae, ka matu irenre ko bainena tama suruga. Rata, ai, de' gaga tu matu kapang suami renrengi bainena tama. De' gaga, paling kuttuna lakkainna, pura kampong lai, Butiti liwe' to. Liwe' to tu ko Butiti. Iya. Coba nih, rata-rata. Sedangkan saya harus jujur, di antara istriku dulu dengan saya, Pak, siapa yang paling rajin salat tahajud? Istriku. Bayangkan. Makanya sampai hari ini belum saya buka hatiku untuk mencari penggantinya. Iya, jadi kalau ada yang mau mendaftar, mohon maaf, pendaftaran masih ditutup. Engka rona aku, he. Sassina, he. Maega teman Facebook na, kasala ko bapaknu. Imagine ko bapakna, wae, ko anakna suro. Bapakna to Amiramang. Jadi, sudah 53 tahun, Bung. 53 taung, tapi maga mita. Ya terserah ini. Terserah penilaian kan dewa, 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 dewa. Cemana makkeda maga mita, kalau mupa to salah ka. Makkeda maga mita, maga mita tahang. Maga mita. Tahang, apa uno tahang? Ware, poci dapat kali kaluru magi ya. Maga mita. Ah, cantik. Wah, salah topi aji. Masa cantik na urane ka. Ih. Ya sedding aji, Pak, lo to kana gombal. De, pada paja Pak gombal naji. Wettu nama anak lolo, anak muda sebaya. Masya Allah. Bayangkan itu. Jadi di Facebookku itu, mohon maaf, ada dua Facebookku, utamanya Ananda Saira, Ananda Albia, itu berteman Facebook itu. Jadi semua komenku itu pasti saya ikuti dengan kata-kata anak. Karena memang anakku kan. Itu. Banyak orang mau, saya bilang belum, belum. Saya belum bisa, belum bisa. Nanti kulayangkan di Facebookku nanti di pendaftaran telah dibuka. Tapi utara itu keterangan mati yawa, Saira Albia, segera ditutup kembali. Pak, ko mega tosi mendaftar, magani. Jadi, tunggu saja tanggal mainnya. Biarkan saya dulu bebas seperti burung camar yang singgah ke satu tangkai dan ke tangkai lain. Artinya, saya harus fokus di bidang ini. Kalaupun saya harus meninggal di podium, kalau aku harus meninggal di bidang dakwah, insya Allah saya ikhlas. Saya ikhlas. Nih, nah ini, masya Allah, kita kembali. Puasa, bayangkan. Bayangkan narekko ipikkiri iyaro puasae, de'gaga esso saliwenna Ramalang orang mampu menahan makan dan minum selama kurang lebih 12 jam. Bayangkan. Rata-rata tu tau mappuasae, Pak, mampu menahan lapar dan haus kurang lebih 12 jam. Coba nih, pelajari nih. Denre rawenna. Alhamdulillah, pura kitu minum wae sikaca. Tappa de malupu. Apa yang menyebabkan semua ini, saudaraku semua? Ternyata yang pada hakikatnya mempengaruhi hidupta sehingga terhalang untuk salat, terhalang untuk berbuat baik, terhalang untuk tidak menceritakan kejelekan orang, ternyata semua pengaruhnya dunia. Pengaruhna lino. Iyatu nakkeda Puangnge, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Bukankah dengan kehidupan dunia ini, hai hamba-hambaku, yang banyak menyebabkan kalian lalai? Kenapa orang tidak salat? Pastikan orang itu pada hakikatnya karena urusan dunia. Kenapa orang tidak salat Jumat? Magi de nalao majjuma, urusan lino. Lao si matu majjuma, de si nattama. Purami makkatoba nappa tama tauwe. Koro mai kampong laing. Butiti de ma. De makko mai. Jujur ni wae. Jujur ni supaya tidak dusta di antara kita. Maega kampong laing, purapi majjuma. De mapuadi, de makko mai. Mattama manemmui. Iye, ai macceli-celi puakkama. Makkeda de gaga ustaz, megangi masaliwengngi. Ai, dia. Ndak apa-apa. Iye, akkalingai. Nigi-nigi umma'na Nabitta makkatobani ri tauwe ri essona Juma. Engka millau majjuma tapi saliwemmi. Nopi pakkatobbae nappattama malajiji, makkedai Nabitta, "La salata, de'naga sempajang Juma'na iyaro ummakku." Lihatiki. Dibuka nanti itu catatan salat kita, maka seluruh salat Jumat tak kosong. Kosong. Makkedaki to matu, magi na kosong, Puang? Makkeda Puangnge, de nacatat ko malaikatku. Sebelum tu Juma, dua tu malaikatku usuro jaga tasseddie pintu masigi wettunnu tu ri lino. Jadi siaga pintu koe? Dua. Eppa sangadi. Sangadi Juma ini? Eppa tu koe majjaga he. Nacatat maneng, tahang, tama tommi, Haji Miri, tama tommi. Iya, tama maneng. Nama palak maneng, masenna ko. Wah, palak, tama maneng, ipata tama tommi. Iya, tama tommi. Tapi iya he matu makkeda Nabitta, makkeda Puangnge, narekko menre niatakku, malaikatku ri mimbara e melo makkatobba, tutu'ni catatannu, lokka tono beribadah silaong atakku. De'na mitu ritai malaika e, nasaba malaika e pancaji pole cahayae. Jadi iyaro matu tamae, tattutu'ni catatangnge, de'niga asenna. Nah, hati-hati ki. Ya, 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 ya. Ini. Ada matu pertama iparessa, tania pangempatta, tania usahata, tania bolata iparessa. Aga pertama matu, al awwalu ayyuhasabu ummati ila yaumil qiyamah as-shalah. Iza saluhat fapasaluhat amalu kullu. Iza fasadat fapasadat amalu kullu. Pertama iparessa itu matu ri akhir ri olona Puangnge, sempajatta. Sempajatta. Iya, nakko makanja'mi sempajatta, fapasaluhat amalu kullu. Maccue maneng itu amala laitta makanja. Iza fasadat, naseng Nabitta, narekko masolangi sempajatta, fapasadat amalu kullu. Seluruh amal-amal kita yang pernah kita lakukan, ya puasa kita, ya zakat kita, ya sumbangan kita, ya seluruh amal kita. Persoalannya kalau rusak salatta, maka ikut pula rusak daripada amal-amalan kita. Ini yang paling bahaya. Oleh karena itu, mudah-mudahan insya Allah, ilalenna wenni makapitu bulan suci Ramadan, sipakkainrengki, tanamkan dalam hati kita, Makkeda kemungkinan besar, tidak tertutup kemungkinan, bulan Ramadan tahun ini merupakan bulan terakhir Ramadan dalam hidupta. De'gaga jaminang yakkatenni, Bapak Ibu yang mulia, makkeda rapi mupa ga matu Ramalang. Makanya upaseng di mana-mana, Pak. Saya di mana-mana di Kabupaten Pangkep keliling, upaseng kasi padakku rupa tau, padakku selleng. Tungke pura, tungke sujud paccappurennu tu matu iye tarawih. Ita memenni aleta, jangan sampai iye sujud paccappuretta Ramalang iye taungnge. Bettuanna, naulle matu nalani taro-tarona Puangnge, de'na matu irapi Ramalang tappaimeng. 365 hari ke depan menjadi pertanyaan besar, mampukah kita nanti untuk mendapatkan lagi bulan suci Ramadan dalam hidupta? Kalau memang tidak sampai umurta di sana, mudah-mudahan kita maksimalkan ibadah kita tahun ini. Maksimalkan ibadah kita tahun ini. Oleh karena itu, Bapak Ibu yang mulia, mudah-mudahan aga wala sebagai ada seperti wenni, di wenni makatujuna bulan suci Ramadan, insya Allah mabbarakkai lao ri idi maneng. Mantaji sului mataja lao ri idi, nariala matu sininna ama-amalata, wedding mancaji sabab matu napattamaki ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man qama Ramadana," nigi-nigi tettongengngi Ramalang, nigi-nigi tettongi Ramalang, mappuasa ri essona, mattarawe ri wenninna, mappegau amala-amala lainnae, imanan wahtisaban, nakarena gau teppe'na lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaban, na de'gaga naharapkan sadi pamale'na Puangnge, ghufira lahu ma taqaddama min zanbi, yaddampengeng maneng dosa-dosana ri Puangnge, pada lebba hanasa wettunna messu ri bubuana indo'na. Orang yang meninggal selama pura laksanakangngi Ramadan, maka insya Allah kelak nanti matinya mati seperti golongannya anak-anak. Iya, golongannya anak-anak. Yang tu dia makkeda, tellu tu de' nakennai hukum pole ri Puang Allah Ta'ala. Aga, anis sabi hatta yablugha, anak-anak sampai ballege'na. Anakta iya de'pa nawajib mappuasa. De'pa nawajib. Nak, puasa ki tadi, Nak. Puasa ki. Puasa ki tadi. Tidak ada pikallata. Tidak ada pikallata. Bapakta berapa mikallana? Ku kasih ko 10.000 kalau jujur ko. Berapa mikallana bapakta? Tidak ada. Ya, tidak mulia di kamar. Masya Allah. Ini belum. Tapi magi pa na puasa. Makkeda Nabitta, narekko de'pa naballega iyaro umma'ku anak-anak mappuasa, de'pa nawajib tapi mappuasa, mattarawe, ma'ramalang mattarawe, mangaji, seluruh pahalanya seperti pahalanya orang dewasa, tapi pahalanya dia dihadiahkan kepada kedua orang tuanya. Masya Allah. Iya. Jadi sininna to amala'na ana'ta iye, dihadiahkan semua kedua orang tuanya. Coba, anak-anak de' nakennai hukum sampenna matu ballega. Jadi ko teaki massempajang, teaki mappuasa, anak-anak ki matteru. Di, anak-anak ko matteru. Jadi ko natanai ko matu Puangnge. Jadi, teaki nusi, kami ki nusi. Jadi kalau kalian, mana sempajang biasa? Anak-anak ka matteru, Puang. Bebas. Apa yang kedua tidak kena hukum? Anin naimi, tau matinroe. Tidak kena hukum tu. Namu tau majjanggo. Namu tau mabbulu sommi. Anin naimi, tau matinroe, hatta yastaiqadha, sampinna moto, de' nakennai hukum. Ko teako mappuasa Ramalang siuleng engka laleng. Aga lalenna? Wenni attarawengnge atinrono. Iyapa mupaseddikko pole te malleppe matu. Iye. Ko makkeda Puang, mane mappuasa biasa tahun 2026? Matinro ka siuleng, Puang. Karena Nabi mengatakan tidak kena hukum orang-orang yang tidur sampai dia bangunnya. Tette 11 matinro, sampai na tette 4, Anda lepas hukum salat duhur. Tidak kena hukum, tidak berdosa, tidak salat duhur. Sepanjang kau tidur, tapi bangunmu tadi, wettunnu matu pasedding, alani sempajang lohoro ri purata massempajang assara. Tapi iyaro denre selama denre ro matinroko, massempajang tauwe, de nakenna ko hukum, de madosa. Iyapa madosa matu, narekko motoko na de massempajang lohoro. Pak mengka tu tauwe, boleh berapa puasa, 12 jam naulle atang, 5 menit sempajang lohoro de naulle. Di pertanyaannya, nakennaka pertanyaan, "Ustaz, taiye, bagaimana hukumnya orang yang berpuasa Ramadan tapi de nassempajang?" Aga hukumna iyaro tau maperengnge mappuasa siesso bujuru, na de nassempajang? Makkeda tu panritata, pada lebba itu naseng iyatu tau na seddi embere itaroi wae tapi embere sebbo. Di? Jadi tau mappuasae de nassempajang, pada lebba itu panritata naseng. Narekko seddi embere itaroi wae, cuma iyaro embere itaroi wae sebboi. Masya Allah. Iya. Apa yang terakhir? De nakenna hukum anil majnun. Tau gilae, tau ujangeng, hatta yufika, sampinna paja ujangeng, de nakennai hukum. Jadi narekko loi ramalang, ujangenno. Ujangenno, siuleng ujangeng. Ko makkeda Puang, gimana massempajang? Ujangeng kakasi ko siuleng. Tapi ko engka mappabuka magatti luppe. Ko rumah kampong laing, penno tu tenda ko engka mappabuka konro. Biasa ka makkeda, ai, rugi-rugi mi tu ko mappabuka ki biasa, tapi de nako butiti potta dade. Iya. Coba di Puang, wettu ta biasa mappabuka. Nakko engka tau mappabuka, yolli maneng tu dan rimunri tu, ai curiga ka iya. Makkeda magi mucuriga, Ustaz, rata-rata ta ko kotae, ko kotae. Tu dan rimunri, makkeda ka de napuasa, biasa kebbi silaokku, maka ka rugi mo. Kemana engka? Kaka karimunri, rata-rata de napuasa. Kemana engka misseng, Ustaz? Kaka, coba ni mitero. Mana engka messu puse'na? Nakko engka tau mappuasa setengah na messu puse'na, tudami na messu puse'na, tau de napuasa itu. Engka kata turu puse'na mappuasa patang. Na biasa kita biasa kulo melo mangalai, mallempa mappuasai. Engka naulle tu kamang-kamang dengan miccuang. Maka tosi pera lo melo buka, mallumpa-lumpa soko capu tisu na taro. Tau de napuasa iya tu. Makkedana tu, "Selamat berbuka puasa." Tappa lokka mala nanre. Nappa mala nanre, bu, de pada bulu. De nataroki di mappuasa e. Iya, koro mai, mai ko seru. Tamang apa tu liwat tu? Masya Allah. Saya kira demikian Bapak Ibu yang mulia, mudah-mudahan apa yang disampaikan. Iya, mohon maaf atas segala kekurangan.